Lastong gamia sini borong medang sini ambasa sini tapu media no belai kan hambai tini Robibar 47 ambasa di Pramotha YTF TWF by kaisa ringjak tini oro nailaha bari community holo chung kok supply mani to omono tini ISF bro definite period ni bagai je road blockade khainai hinmani abok 12 tarik sombar 2024 asal no road blockade no rugaino chung tini oro decision nalaika jungbo 47 ambasa block committee ti Pramotha YTF TWF jung jotono okok supply mani bising fi jung decision naka kena satani simino hadukolok para kulayare extend panchayat office bisingo khobjak national highway aro phung satani simino jung joto aro gathering angai je ISF rok ni demand ebake sara Tripura sarok indigenous rok ni demand je kogbro kokno roman script by je porikhawo suinani o demand no tino jungbo ready engjak khana chung joto pal khaino o national highway no blockade khain bagai tiar engjak jung phung satani simino jung aro gathering khainai tai omono chung sara Tripura rajyo jara tongnai rok o jung no jara nainai rok no ang kok kesanani muchungo 47 ambasa block by khobjak joto bisini di Pramotha ni warriors amchai ni elaka ni joto no khna o road blockade no sagdran success khainani bagai ngorono chung kobok nai tai omono chini demand je kobrok kok roman script by suimaya sak chini o andolon choklak abo chung jekhai bano o kobrok kok no roman script by suinane nangnai abono or demand o demand chung mayasak chung asugui tonglak an bagai no khana sara Tripura nukjangnai je roman script no suyasak o demand no yakaria thuinangkai thuirinai judi jelo hapnani nangkhangkai jelo hapnai chung kiriya chung tabuk beskangono coba kotor khai cholin bagai ready angjak kena nong ni bonte tam autani bare tongnai betul sini bonni bisingo ekmatro ambulance tei nini sadi kailai bari tei fire service abrono simi chung tei fuji gari rugi abrono simi chung pas kainai baki to kaisa po chung yakar kalak nong no jodi sarkar jor khai tisan nai khangkai nong betul jodi sarkar chung no jor khai tisan nai khangkai aboni pura abo jawab bungnai chung to peacefully chini একটা রোড ব্লকে রংনাই কেউ বাই বুলাইনানি তোকলাইনানি ভায়োলেশন ক্রিয়েট খাইনানি বাগাইয়া চিনি একমাত্র ডিমান্ড ককবরক ককনো রোমান্স ক্রিয়েট বাই সুইনি নাংনাই আ জায়গা চিনি আন্দোলন যদি কোনো কিছু চুংনো চায়াতি খাই রায়দা চায়াতি খাই যদি তংহাংকাই চুং বাসুগই তংলাক আবো সারা ত্রিপুরানি বরন নুংনাই খরা তামো অংনাই অংনি আবো চুং তাবো সাইমেয়া ঝরা পাইখাংকাই চুং জবাব রানাই